Durante un ceremonia special, Señora Landa Henriquez tabata luci cu tur orguyo su reconocemento estatal di mas prestigioso di estado Aleman cu personalmente a wordo entrega dor di embahador di Alemania na Señora Henriquez na su residencia. E merito aki ta honra Landa Henriquez su dedicacion como consul Aleman na Aruba pa mas cu 25 aña. E rekognishon ku mi haya, e resibimentu un award ku e president di Alemania a otorgá mi pa e esfuersonan ku mi a hasi komo kònsel, nan representante pa mas di 26 aña riba e isla. Na promé lugar atendiendo tur e alemannan, sea ku ta di bishita òf ta biba akinan, i tambe representá nan den tur sentido, parti ekonómiko, kultural, entre Aruba ku Alemania. I ya, Pa mi ta un sorpresa grandi ku boso mi no a spera. So mi sa ta un Cross of Merit, un rekognishon basta haltu i ya, honestamente ta un grato sorpresa pa mi. E funshon aki nanan grandemente ta un esfuerso di mi persona i klaro bo ta wòrdu backed up pa bo famia, personal di mi ofisina, sekretaria ku ta yuda atendé tur alemannan ku ta pidi un sita òf mester yuda nan ku kualkier situashon, sea ku nan mester un pasport. I dus un gradisimentu sigur na mi personal ku ta asistí mi i tambe naturalmente e instansianan gubernamental. Pa kuminsá mi ke gradisí e Departamento di Buitenlandse Betrekkingen ku Atraves di e 26 añanan semper a duna mi tremendo kooperashon kada bes ku ta tin algu òf ta tin un bishita di embahador. Pa mi esaki si mi no ta reta di mi nuebe embahador ku mi ta risibí akinan riba nan bishita ofisial. Den e kaso aki mi tin ku bisa ta ta eksepshonal pasobra e embahador a bin netamente un solo dia tabata pa otorgá mi pasobra e rekonosimiento aki ta personalmente tin ku hasié. Pa e minister di Finansa i Asunto Ekonómiko Geoffrey Wever, diplomasia ta hunga un ròl importante entre paisnan i e relashon ku a krea ku Alemania ta danki na e esfuerso di señor Landa Henriquez pa tur e añanan ku el a dediká na mantené e liña di komunikashon vigente tantu pa e servisio ku ta duna na e komunidat aleman na Aruba komo tambe e lasonan ekonómiko entre Alemania i nos isla. Awenochi ta un momento mi ta kere hopi spesial pa Aruba, pa wak ku un persona lokal, señora Landa Henriquez, awe ta haya un rekonosimiento di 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 e pais Alemania pa su esfuersonan komo embahador, komo kònsel honorario di Alemania na Aruba. I ku embahador di Alemania ta presente awe pa dun'é e rekonosimiento aki den presensia di un públiko di nos nos komersiantenan, nos lokalnan. I mi ta hopi orguyoso pa wak señora Landa Henriquez pa haya e rekonosimiento aki awe nochi. E ta un trabou ku señora Landa Henriquez ta hasiendo pa hopi aña kaba, ku ta hasiendo na un forma hopi dediká, ku hopi pashon, ta organisando trade missions, incoming trade missions, dus gruponan di komersiantenan di Alemania ku ta bin Aruba, ku ta interesá pa inbertí den nos ekonomia. Mi mes tau tin e plaser pa algun tempu pasá ta presente na un di e enkuentronan ei na su na su residensia tambe. Dus mi ta kere ku ta ta hopi bunita pa wak ku Nos lokalnan ta ta haya presensia internashonal i ta yuda pa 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 kontribuí na e e desaroyo ekonómiko di nos pais. Dus di awor kaba ya mi kier públikamente felisitá señor Rolando Henriquez i ful su famia pa ku e rekonosimiento importante ku señor Rolando Henriquez haya awe i pa pa risibí e e e e e embahador i ful e komunidat awe nochi na su residensia. I pa tur e esfuerso ku e ta bin ta hasiendo pa tantu aña kaba. Cross of Merit First Class of the Order of Merit of the Federal Republic of Germany, sigur un rekonosimento bon meresí dediká spesialmente na señora Landa Henriquez. Aldrich Werleman, Telenoticia.